Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, yapacaq dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki vaazımıznı bir qaç söz ile on sekizinci mayıs kününe bağışlamağa ister edim men. Çünki, bilemiz, tünevin daa olıp keçken bir tarih, bir kündir bu. Bizim halqımız içün pek müim olğan bir tarihtır, elbet. Biz bilemiz ki, halqımıznıñ başından bir çoq facialar olıp keçti. Köçler oldı, ağır künler oldı, açlıqlar oldı. Türlü cenkler olıp keçti. Amma belki de eñ halqımız içün eñ tehlikeli, halqımız içün eñ ağır qara künlerden esası, eñ dehşetlisi bu mayıs on sekizinde başlağan sürgünlik olğandır, men bellesem. Unutılmaycaq facia bizler içün. Bizim Er kişilerimiz, yigitlerimiz cebede olğanda, küreşkende almanlarnen, nemselernen, ya da bir çoqusı trudarmiyağa çağırılğan vaziyette Uralda, Rossiyanıñ türlü-türlü yerlerinde çalışa ediler, cebe içün, front içün. Qırımda aman-aman qalğanlarnıñ episi ya qadınlar, ya qartlar, ya da balalar edi. İşte, Mayıs 18 kününde qart demey, qadın demey, bala demey, epsini topyekün Qırımdan halqımıznı sürgün ettiler, sürgünge kettik. Ve halqımız bir künde asırlardan berli kelip böyle toplanğan birikimimizni, mirasımıznı, zenginligimizniñ çoqusını ğayıp ettik biz. Endi men evlerni de aytam, evlerde olğan barqlı şeylerni, eşyanı, mülkni de aytam, topraqlarnı da aytam. Bunen beraber degeri olmağan, qıymeti olmağan Vatanımıznı aytam. Vatandan biz uzaq qaldıq, Vatandan oldıq. Bunen beraber eñ degerli şey olğan bizim insanlarımıznı ğayıp ettik. Bir çoq insan, bilgenimiz kibi, sürgünlik yollarında, sürgünlik yerlerinde vefat etti. Eñ evelâ halqımıznı toplap ketirdiler demir, demiryol vokzallarına ve anda mal vagonlarına yüklediler. Kimerleri eki afta, kimerleri üç afta, kimerleri bir ay sürgünlik yerlerine ketti. Yani yuvunmağa çare yoq edi, yahşı aşamağa çare yoq edi. Toplu, yani insan tolu vagonlarnen kete ediler. Daa soñra barıp yetkenleri yerlere de çoqusı vaqıt çölde ya da böyle yahşı etip qurulmağan evlerde, topraqtan bir yapılğan odaçıqlarda ya da asıl da bir şey olmağan yerde qalğan edi halqımız. Ve böyle alda yeterli qadar aşamağa aşayt olmağanı içün açlıqtan sebep, antisanitariya olğanından sebep, çünki bu vagonlarda episi bitlegen edi elbette, o qadar kün yuvunmadan o halq beraber ketkenden soñ, eñ esas olğan şarait olmağanda, bundan ğayrı, ilâc da yetmegeni içün, ilâc olmağanı içün halq hastalanıp başladı, em yolda, em barğan yerlerinde ve hasta olğandan soñra da, emet, bir çoq insanlar, hususan sağlığı zayıf olğan insanlar, immuniteti bozuq olğan insanlar ölüp-ölüp başlağanlar. Biz bilemiz, halqımızdan milliy areketniñ veteranları o yılda da, altmışıncı, ellinci yıllarında esaplağan ediler, halqımıznıñ özünden insanlar soraştırğan ediler ve belli oldı ki, halqımıznıñ yarısı ya da yarısından çoğu elâk oldı o deşetli künlerde, deşetli yıllarda. Ve bu vefat etken, o qadar insan vefat etkenden soñ, olarnıñ bir çoqusı dinimizge köre ozğarılmadı. Yani yuvulmağa çare yoq edi, kefinlemege çare yoq edi, bazı vaqıtlarda cenaze yapmağa çare yoq edi ve atta yerge kömmege de çare yoq edi, öyle künler olğan edi. Ve biz bilemiz, elbet, türlü qıyınlıqlar olıp keçti. O künden başlap em Qırımda, em barılğan sürgünlik yerlerinde, Özbekistanda, Orta Aziyada ya da Ural dağlarında yerli halqqa er daim aytılıp tura edi, bu halqın, halqnıñ, sovet halqınıñ duşmanları kele, olar, yani uydurılıp böyle bir sebep, olar, demek ki, bizni, bizge ihanet ettiler, yani duşman oldular dep aytıla edi, türlü-türlü masallar uydurıla edi, olar Asıl da insan degil, olarnıñ boynuzları bar, quyruqları bar ve saire. İşte, cail halqqa böyle de aytılmarı mümkün edi. Amma kelgenden soñ yerli halq kördiler ki, qırımtatarlar keldi, kördiler ki, qırımtatar halqı başqa insanlar kibi insandır, işkir bir insanlar, dürüst insanlar ve bundan soñra endi belli oldı, kim Qırımtatarlar kim olğanı. Amma böyle obrabotka kete edi devlet seviyesinde. Sovet ükümeti qırımtatar adını bile yasaqlağan edi, sadece tatar dep keçe edi bizim adımız. Qırımdan sürgün etilgen tatarlar dep keçe edi ve Özbekistanda da tatar dep aytıla edi, qırımtatar dep aytmağa çare yoq edi. Demek ki, Sadece bizim canlarımızğa, sadece bizim malımızğa, mülkümizge, vatanımızğa degil, bizim şerefimizge, namusımızğa, temiz adımızğa leke sürülgen edi, bizden alınğan edi o. Ve o aqsızlıqnı biz ale daa köremiz. Çünki künümizde de bir çoq insan doğru yaptılar dep tüşüne, qırımtatarlarnı Qırımdan çıqardılar dep. Doğru olğanını tüşüngen insanlar ale daa bar. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz bu meselede çalışmaq kerekmiz, öz aq-uquqımıznı tiklemege, elbette, ğayrıdan tiklemege tırışmaq, eñ güzel şekilde şu Vatanda, şu Vatannıñ saibi olıp qalmaq içün çalışmaq kerekmiz. Bir de başqa insanlarğa da güzel baqıp, olarnıñ şu içindeki duşmanlıq tuhumlarını yoq etmege tırışmaq kerekmiz, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin, iç şübesiz, ecdatlarımızdan kelgen bir mirastır ki, İslâm dini bizim temelimiz, halqımıznıñ temeli öyle qattı atılğan edi ki, biz bu ve başqa büyük facialarğa baqmadan, musulman bir halq olaraq saqlanıp qaldıq ve bir halq olaraq saqlanıp qaldıq asılda. Bu bizim eskiden berli temelimiz qattı atılğanını bizge köstere. Bir binanıñ duvarları yıqılıp ketse de, Harabe alına çevirilse de, temelleri qattı olsa, onı yañıdan tikmek mümkün, tiklemek mümkün. Nasıldır ki, Adem aleyhisselâm vaqtında birinci mabed, birinci cami, Kâbe-i Şerife qurulğanda, meleklerniñ yardımınen qurulğan edi ve onıñ temelleri öyle qaviy atılğan edi ki, biñ yıllar keçkenine baqmadan, İbrahim aleyhisselâm ve İsmail aleyhisselâm o temeller üstünde yañıdan Kâbeniñ binasını qurğan ediler. Aynı şekilde bizim temelimiz qattı atılğan edi. Qaviy olğanı içün biz saqlanıp qaldıq. Ve şimdi biz bu temelimizni, elbette, devam etip saqlamaq, qorçalamaq ve pekitmek kerekmiz. Bizim temelimiz ise, bizim dinimiz, İslâm dinidir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, tarih tekrardan ibaret deyler, bizim böyle bir söz bar. Çünki er daim tekrar olıp keçken şeyler ola tarihımızda, keçmişte. Ona köre keçmişimizni yahşı bilmek kerekmiz. Ögümizge, kelecegimizge yahşı eminliknen, işançlı şekilde, aqıllı şekilde adım atmaq içün. Keçmişimizni bilip areket etmek kerekmiz. Elbette, bu dünyada olğan er şey Allahnıñ iradesinen, Allah öyle istegeni içün ola, Allahnıñ taqdir etkeninen ola. Amma bunı da unutmayıq, er bir farcianı azırlağan, er bir hatanı azırlağan bazı bir sebepler ola. Şimdi biz eger bir baqsaq, sayğılı cemaat-ı müslimin, körermiz ki, Revolütsiyadan soñ, inqilâptan soñra. Cenkten evel halqımızdan bir qısım insanlar dinden uzaqlaştı. Dinden uzaqlaştı, sayğılı cemaat-ı müslimin, ve cazibeli kelgen kommunizm ideallarına da inandı. Bazıları belki bunı böyle halqımıznı qorçalamaq, inkişaf ettirmek içün yaptı, bazıları belki de kerçekten buna inandı. Amma büyük nesilimiz, tarihımızdan bilgenimiz kibi, olıp keçken bazı nahoş olğan, yaramay olğan şeyler oldı cenkten evel, sürgünlikten evel. Meselâ, bazı kimseler kommunizm ideologiyasına inanıp, öz halqından bazı kimselerni çaqqan ediler, çaqa ediler. Bazı insanlar doğru yoldan taypınıp, doğru yolda olğan kimselerniñ, demek ki, organlarğa bere ediler ve olar soñra izi bir şey qalmadan kete ediler. Bizim halqımızdan şu cümleden olğan bazı insanlar camilerni qapattıra edi. Belki bu mecbur edi bir şey, çünki kommunizm keldi. Amma ne de olsa halqımızdan kimseler kelip caminiñ qapusına asa ediler kilitlerni ya da minarelerni yıqtıra ediler. Bazı insanlar, meselâ, cenk başlağandan soñ Allah içün degil, Stalin içün canlarını bere ediler. Yani böyle vaqialar da ola edi. Men aytmayım ki, bütün insanlar böyle yapa edi, amma böyle inanğan ve böyle areket etken insanlar bar edi. Ve biz bilemiz, bizim büyüklerimizden, ecdatlarımızdan bazı kimseler kommunist olıp, kommunistlikke işanıp, sürgünlikke ketkende, vagonlarğa oturtılğanda, Orta Aziyağa ketkende bile Kommunizmge işana ediler. Men kommunistim, siz nasıl olıp meni çıqarasıñız, dep ayta ediler. Yani Allahu Teala özü bizge bu yolnıñ yañlış olğanını o vaqıt bile kösterdi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ona köre, elbette, bütün bularnı bilmek kerekmiz, bütün bularnı unutmamaq kerekmiz ve ibret almaq kerekmiz, böyle hatalarğa tüşmemek içün. Aynı tarihte olğan aynı belâlar bizim başımızğa kelmesin. Musulman aqıllı bir kimse olmaq kerek. Zaten biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem meşhur hadisinde buyurğanı üzre böyle ayttı, Lâ yuldağul mu'minu min hucrin merrateyn. Mümin, musulman kişi bir teşikten eki kere tişlenmez. Aynı bir teşikten eki kere tişlenmez musulman, çünki bir kere onı bir yılan tişlegenden soñ, o bile anda yılan bar, anda endi onıñ yanından keçmey. Bunen beraber, sayğılı cemaat-ı müslimin, halqımızdan bir çoq kimse, elbette, kommunizmniñ peşinde degil edi. Onıñ peşinde degil edi. Ve biz bilemiz ki, ne qadar da insannıñ iradesinen alâqalı olğan şeyler olsa, bazı şeylerni insan def etip olamay, yani bazı şeylerniñ qarşısını alıp olamay. Quranda, Quran-ı Kerimde, bizim muqaddes kitabımızda öyle misaller bar ki, bir de bir halqnıñ başına imtihan olaraq büyük müsibetler kele. Ve bir halq onıñ qarşısını alıp olamay. Ve bizim halqımız da bu sürgünlikniñ qarşısını alması mümkün degil edi. Yani böyle kele edi ki, bütün halq tursa bile ayaqqa, anda bir şey yapması mümkün degil edi. Ve Quran-ı Kerimde böyle misaller berilgende buyurıla ki, bir halqnıñ başına büyük bir müsibet, bir belâ, Bir afat kelgende, bu imtihanğa çıdamağan kimseler yoq olıp keteler. Yoq olıp ketkeni aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla. Amma bazı bir halqlar Allahu Teala yollağan musibetlerge, zelzelerge, tufanlarğa, suv basqınlarına, sürgünliklerge çıdağan olsalar, Allahqa imannı ve işançnı ğayıp etmegen olsalar, onıñ neticeleri güzel ola. Ve bunıñ misalleri Quran-ı Kerimde bir degil, eki degil, çoq kere bizge ketirile. Şu cümleden, sayğılı cemaat-ı müslimin, evelki toplumlar, Evelki qavmlar, halqlar da öz vatanlarından sürülgen edi, öz vatanlarından ketmege mecbur olğan edi. Ve şu cümleden biz bilemiz, peyğamberler de öyle. Peyğamberler musulmanlarnen beraber, olarğa inanğan kimselernen beraber vatanlarından uzaq qaldılar. Zaten biz bilemiz, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem endi peyğamber olğanda, Cebrail aleyhisselam sen Allahnıñ peyğamberisiñ degenden soñ, Peyğamberimiz qorqtı, Cebrail aleyhisselamnı körgenden soñ, peyğamberlik kelmesinden böyle tedirgin oldı. Hazreti Hatice anamızğa bunı bildirdi. Hazreti Hatice anamız da ayttı, Kel, menim mına dinni bilgen, hristian olğan bir emcesi bar edi, Varaka bin Nevfel, onıñ yanına kettiler ve Varaka aytqan edi, Sen öz vatanından quvulacaqsıñ, degen edi Peyğamberimizge. Peyğamberimiz dedi, Ya nasıl, ne içün böyle? Çünki, dedi o, Varaka bin Nevfel, bütün peyğamberler öz vatanlarından çıqarılğan edi, dedi. Ve Peyğamberimiz ve musulmanlar, elbette, öz vatanlarından çıqarıldılar. Öldürmek tehdidinen, Peyğamberimizni de öldürmege istegen ediler, musulmanlarnıñ bazılarını öldürgen ediler Mekke şeerinde. Olar köçtiler, hicret ettiler Medine şeerine. Medinede ise er şeyni Mekkede taşlap, er şeyni yañıdan başladılar. Bizim halqımızda olğanı kibi, yañıdan er şeyni başladılar. Ve Birinci yapqan işleri cami qurmaq oldı, sayğılı cemaat-ı müslimin. Dinni tiklemek oldı, birlik oldı. Ve Peyğamberimiz şahsen çalıştı cami qurmaq meselesinde. Musulmanlarnı birleştirdi ve olar büyük başarığa, büyük muvafaqiyetke nail oldılar, çoq şeyler becerdiler. Ve biz de bundan ibret almaq kerekmiz, dinimiz etrafında birleşmek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin, ki bizim Dinimizniñ, bizim halqımıznıñ temeli dinimizdir, İslâmdır. Eger böyle olsa, iç şübesiz, işançlı künlerde olurmız, Allahu Teala bizlerni iç bir vaqıt Onıñ doğru yolundan şaşırtmaz ve bizge amanlıq berer. Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni bilmek, kütmek, öz Vatanınıñ saibi olıp yaşamaq nasip eylesin. Amin.